Hello, my beautiful country people. How una dey? Dem dey talk say beans and akara come from the same parents, but na the process wey dem pass through na im different. I carry another update come give una. This coming general election for 2023, e go tough o, because with the way people don dey voice out, e don show say people don dey tired, and wetin dem want, dem want a messiah. Dem want person wey go move Nigeria from bottom to top, no be from top to bottom. Yes o, the video wey I carry come na Nollywood actor Charles Awurum. The guy come out dey talk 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 some things wey be say me I go want make you come out watch am and hear wetin him talk, because true true, Nigeria no dey as e dey before. Things don scatter, everywhere don scatter, people dey cry, people dey suffer, people dey go through terrible terrible things, and dem dey want somebody wey go come deliver them. Dem want a messiah. So that's why I say make I carry the video come give una, make una by una sef watch the video. But before I play the video for una, I wan officially welcome una to Real Gist Online TV. Na for this platform you go dey get all ogbonge updates as e dey drop. Na here you go first get am. And as you dey watch this video, make you no forget say you go share am o, so that other people sef go fit watch am and know wetin dey sup. Alright now, as I don talk all this one, make I play the video for una. Oya, make una watch the video. The tribe unto Medifa, in brotherhood we stand. Make una dey there, make politicians dey use religion and tribalism dey kill una. Make una dey there. Anybody wey no vote this time, devil go punish am. God go punish am. Everything wey dey for this world go punish am. You must to vote. Make e come be say you vote the wrong person, God punish you. God go send thunder wey carry gonorrhea make e fire you. Una dey craze? Ha! The youth don come out now say yes, we must take our country back. We must take our country. Make everybody join hand. Go vote o! Go vote o! Hey! Make we no carry Nigeria from top to bottom, from top to bottom, from top to bottom. We must to vote. Ụwa rigor rigor. This world is rigorous, man. Shit. The tribe unto Medifa, in brotherhood we stand. Make una dey there, make politicians dey use religion and tribalism dey kill una. Make una dey there. Anybody wey no vote this time, devil go punish am. God go punish am. Everything wey dey for this world go punish am. You must to vote. Make e come be say you vote the wrong person, God punish you. God go send thunder wey carry gonorrhea make e fire you. Una dey craze? Ha! The youth don come out now say yes, we must take our country back. We must take our country. Make everybody join hand. Go vote o! Go vote o! Hey! Make we no carry Nigeria from top to bottom, from top to bottom, from top to bottom. We must to vote. Ụwa rigor rigor. This world is rigorous, man. Shit. Real Gist Online, the best place for news and entertainment around the world.